Üks, mida saame teha ärevuse maandamiseks, on hingates sisse, seejärel välja ja nüüd, kui me hingame välja, tehke paus. See on loomulik paus, mida me teeme nii või teisiti, iga kord, kui me hingame. Aga tavaliselt me ei pane seda pausi tähele. Miks selle pausi tähelepanek on hea? On see, et esiteks te võtate fookuse iseendale. Ja te tajute seda kohalolekut. See kohalolek, see müstiline kohalolek, ongi just sellepärast oluline, et me korraks nagu peatame, mis toimub siin peas. Ja nüüd, kui me märkame nii-öelda välja hingates seda pausi teadlikult, me nagu seiskame mõttetegevuse hetkeks. Aga mis see aitab, on see, et muidu aju paneb kohe, minevik tuleb, korraks märkas, mis on siin, minevik tuleb. Fookus on vahet pidamata hajutatud. Ja see omakorda tohutult väsitab. Ja kui me nüüd veel genereerime siin näiteks seda negatiivset stsenaariumit ja mis kõik nüüd veel toimuma hakkab ja mis jubeduse nüüd veel on ja eelmine kord oli ka niimoodi. Seks iga selle kujutluspildiga me tekitamegi neurofüsioloogilise reaktsiooni. Ehk siis, kui te mõtlete, kuidas te hammustate sidruni viilu, siis tahest tahtmata, et tajuta seda, kuidas seal siin hakkab kohe süljenäärmed hakkavad tööle. Sest et see kogemus, kus kujutlus annabki selle reaktsiooni ja aju ei tee vahet sellel, kas see on tegelik või kujutlus. Ja nüüd ongi, et kui ma saan selle pausi tekitatud, selle mõttetegevusele, nagu nii ta varsti hakkab teile edasi panema. Aga mida rohkem ma õpin märkama seda pausi, seda lihtsam on mul keskenduda. See on väga hea asi, mida näiteks kui te spordite. Ütleme, mina mängin ise golfi. Enne lööki, kui me korraks võtame selle, või ükskõik, discgolf väga hea koht samamoodi. Enne seda, kui te hakkate viskama. Enne ükskõik, mis tegevust te hakkate tegema, et te saaksite paremini nii-öelda seda fookust hetkele, fookus sinna, millega te hakkate tegelema ja ka sinna flow'sse paremini. Sest et kui me millegiga oleme fokusseeritud tegeleme, siis me olemegi seal flow's. See flow ei ole mitte mingisugune imeasi, ehk siis maksimaalse soorituse seisund. Alati on lihtsalt küsimus, kuidas maha võtta ärevust, mis pärsib seda, et see, mida te oskate, ei tule teil välja, kuivõrd teil see pinge, mis kehas tekib tänu sellele ärevusele, ei lase seda hästi teha. Ehk siis hingake sisse ja välja. Tajuge pausi ja siis jälle sisse ja välja.